uno relaciona eso con la experiencia previa que uno haya tenido. Ah, ok, es un automóvil. Pero si uno vive en un estado, exacto, un reflejo muy activo, tiene un reflejo muy preciso al saber de que es un automóvil. Ahora, si usted vive en un país donde no hayan muchos automóviles, usted cuando escuche ese sonido va a mirar la cabeza y va a saber qué es eso que me está, qué es eso que me está, cuál es ese sonido. ¿Ok? Y ya uno va a voltear la cabeza, uno va a identificar, pero no va a tener esa misma experiencia